M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale nonse kulikonse kumene mukutsatira programu iyi lero pano patiyankhule na Ambuye. Lero Lachinai pa 10 October 2024. Mawu athu oyamba tikupitiriza kuwerenga kuchokera mkalata ya Paulo woyera kwa Agalatiya. Ndipo tiwerenga Agalatiya mutu wa 3 ndime ya 1 mpaka 5. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Miss Rebecca Makanga kuchokera ku St. Pius Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu woyera wa lero kuchokera mu uthenga woyera wa Luka mutu wa 11 ndime ya 5 mpaka 13. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father James Balala kuchokera ku Streams in the Desert Spirit and Spirituality and Retreat Center mu Diocese ya Dedza. Mawu a m'buku loyera. Chikhulupiriro chokha chimapatsa moyo. Mawu a mkalata ya Paulo woyera kwa Agalatiya. Agalatiya opusa inu, adakulodzani ndani? Pamene tidakulalikirani Yesu Khristu, tidamuonetsa poyera pamaso panu ngati opachikidwa pa mtanda. Ndikufunseni chinthu chimodzi chokha. Kodi mudalandira Mzimu Woyera pakutsata malamulo, kapena pakumva ndi kukhulupirira uthenga wabwino? Kani ndinopusa chotere? Kodi zimene Mzimu Woyera udayamba kuchita mwa inu mukufuna kuzifikitsa pake penipeni tsopano ndi mphamvu zanuzanu? Kodi mudalandira zonse zija pachabe? Sindikukhulupirira kuti mpachabe. Kodi Mulungu amene amakupatsani Mzimu Woyera nachita zozizwitsa pakati panu amachita zimenezi chifukwa mumatsata malamulo, kapena chifukwa mudamva ndi kukhulupirira uthenga wabwino? Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Uthenga woyera monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adawawuzanso kuti, tangoganizani, wina mwa inu ali ndi bwenzi lake nkupita ku nyumba kwake pakati pa usiku, nakamuwuza kuti, iwe mnzanga, kodi ungakhale ndi buledi mtatu? Kwafika bwenzi langa ali pa ulendo ndipo ndilibe choti ndingampatse. Koma wanyumbayo nkuyankha kuti, usandivute, ndatseka kale pa khomo, ndipo ine ndi ana anga tagona, sindingazukenso kuti ndikupatse bulediyo. Ndithu ndikunenesa kuti azauka nkumupatsa, osati chifukwa ndi bwenzi lake, koma chifukwa cha khama la wopempha uja, ndipo azampatsa zonse zimene akusowa. Motero ndikukuwuzani kuti, pemphani ndipo azakupatsani, funafunani ndipo muzapeza, gogodani ndipo azakusekulirani. Paja munthu amene amapempha ndiye amalandira, amene amafunafuna ndiye amapeza, ndipo amene amagogoda ndiye amamsekulira. Ndani mwa atatenu mwana wake atampempha nsomba, iye nkumupatsa njoka, kapena atapempha zira, iye nkumupatsa chinkhanira? Tsono ngati inu nkuyipa kwanuku mumadziwa kupatsa ananu mphatso zabwino, nanji Atate akumwamba angalephere bwanji kupereka Mzimu Woyera kwa amene awapempha. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Nthawi ena anabwera kudzachita mbindikiro ku kwathu kuno kudetsa ku Streams in the Desert.
ndipo anandifotokozera tikuyamba mbindikiro zimene mwana wa achemwali awo amene anangomwalira kumene anawauza mmene amabwera. Pomutsanzika mwana wa mchemwali wawoyo amene anayamba kukhala ndi iwowo anamufunsa kuti ndikupita ku mbindikiro kukapemphera ndikakhalako sabata imodzi, ukufuna kuti Mulungu ndikamuuze kuti chani, Mulungu ndikampemphe chani? Ndipo mwanayo anawauza anti akewo kuti musakamuuze china chilichonse Mulungu, paja Mulungu amakhala bize, amatanganidwa. Ndiye chifukwa chakutanganidwa samamva mapemphero a anthu ena. Suja posachedwa timawapempherera amayi kuti achire koma sanachire chifukwa chokuti Mulungu amatanganidwa, sanamvesere. Choncho musakamuvutise, kamusiyeni. Kani imeneyo inandikhuza kwambiri, ndipo ndikukhulupirira kuti pemphero limene silinayankhidwe, limene likumvesedwa ngati silinayankhidwe, sila mwana yekhayo. Ife amene tili akuluakulu tikuziwa kuti nthawi zina timatha kupempherera chinthu, kupemphera, ndipo zimene tikupempherera zija nthawi nkumadusa osamatheka, zimene zimapangisa anthu ambiri kuti chikhulupiriro chawo mwa Mulungu chigwedezeke, zimene zimapangisa anthu ambiri kusiya kupemphera, kukakhala kaye ku nyumba kuti ndibapuma kaye chifukwa zikuoneka ngati zimene ndikupangazi mutu wake sukuoneka kwenikweni. Tilipo anthu amene tapempherera abale athu kuti achire ngati mwana uja koma sanachire. Mulungu anawayitana, ndipo mukumvesa kwathu timamvesa kuti Mulungu watinamiza, Mulungu sanamve mapemphero athu. Tilipo ena amene timapempherera mwina kuti mwana wathu asinthe, mwana wafika stage ija yosamva, yoti iwe kumulangiza iye akupanga zake, iwe kumuuza zoti sukulu ndi zibwenzi siziyenderana, sipa ubale, yamba kaye waphunzira sukulu. Iwe pamene ukumulankhula ukumulangiza iye uja malo mokuti amvesere zimene ukumulankhula, iye akuimba nyimbo zachikondi, chomwe ndakukondera ine abale ako saziwa, kukupyesa mtima kuti umenye. Penanso kufika saizi ngati ufuna uzimuimbira za Skefa Chimoto kuti umutenge mwana uyu ndayimika manja ndalephera, umukwatire bora ukansamale, akalirira nyanga ya nsasi mwana umusemere, akuoneka kuti wafunisisa kuti mukakhale limodzi. Kuti mumpempherera kuti asinthe, iye uja akuoneka kuti sakusintha. Imakhalapo nthawi imene anthu amatha kupempherera ntchito, apanga mbali yawo, alimbikira sukulu. Timauzidwa kuti sukulu ndiye imatsegula makomo azonse. Ana apanga mbali yawo, aphunzira, apanga graduate, amaliza, akupempherera kuti ntchito ipezeke. Ntchito ija osamapezeka, zaka nkumatha, nkuwapangisa anthu ena achipongwe nkumalankhula kuti sukulu ilibe phindu, sukulu inali kale, taonani iwo amene aphunzira apita ku university akungokhala. Zimene zimapereka mkwiyo kapena zimapangisa mtima kuti uziwawa kuti ndiye ndimapitiranji ku sukuluko. Imakhalapo nthawi zimene tikuzipempherera maoneka kuti sizikutheka. Kumafika saizi yoma nkumbusa Mulungu, kunkumbusa Mulungu kuti Ambuye pachatu munanena kuti pemphani ndipo muzapasidwa, gogodani tizakusegulirani, funani muzapeza. Ine pano ndikufunafuna, ine pano ndikupempha, ine pano ndikugogoda, koma zikuoneka kuti sizikutheka. Ena kufika saizi yoti mwina ndipereke mtulo wochuluka kuti Mulungu aone, ndipange sacrifice china chake chachikulu. Ndikumankumbusa Mulungu kuti Ambuye pachatu pali mawu oti nzako akakuti konzu nawenso mpange konzu, ndine ndakupanga ni konzu kumbali ya mtulo, yasala mbali yanu nanunso muchite chimozimozi. Kumakhala nthawi zina kuthedwa nzeru kuti sono kupempherako ndipemphere motani. Ambuye Yesu mu uthenga woyera wa lero kuzera mufanizo limene akupereka la munthu amene anapita kwa nzake akukagogoda usiku, wagona kale mu nyumba yoti ilibe chipinda. Nthawi imeneyo nyumba za kumaloyera
ku Yerusalemu zimakhala nyumba zopanda chipinda, nyumba zongozungulira kuti kaya mbuzi zikhalapo, zida za nyumba zikhalapo teropo, amakolo agonapo, ana agonapo, ngati zina mwagwiritsa ntchito kutsekera pa khomo, kaya ndi madramu, kaya ndi mipoto, kaya ndi chani, kuti mumsegulire munthuyo mukuyenera muyambe mwachosa chimodzi mwa zimene zija, musuntha mbuzi, musuntha matebulo, musuntha chani, akuganizira zonse zija. Kenako akumuuza munthu choti sinditsegula, ndagona kale, chifukwa akuganizira za list ya zinthu zimene akuyenera kuti azichita asanatsegule. Koma Ambuye Yesu akunena kuti munthuyo adzatsegula chifukwa choti munthu uja sakuchoka. Munthu uja sakuchoka, adakali pomwepo, akuchiziwa chimene akufuna, akunena chomwecho. Chimene akufuna iye ndi bread, ndipo sakusintha-sinthanso kuti zakeyo kuti ngati bread ulibe chabwino kapena china chache, ndipo china chake khaya ndi squash ndikasungunule ndi mpasi. Chimene akuchifuna iye akufuna bread, ndipo akunena chomwecho. Akuti munthuyo azatuluka ndi kumpasa kuti apite, iye uja apitirize kuchita zinthu zina, apitirize kupumula. Sikuti Ambuye Yesu akutiphunzitsa kuti tinkakamize Mulungu, kuti timuopseze Mulungu, kuti Mulungu uja atipasire kumuopseza, kuti olo mwina tibwere pamaso pa Mulungu tizipemphera mwa besi, mwa mphamvu, thukuta likutuluka, khaya ndi thovu likuchita ngati tachita chiwewe. Sikuti Mulungu atipasa chifukwa kuti tamuopseza. Ayi, koma tiyimebe ndi chikhulupiriro kuti Mulungu wanga andipasa chifukwa choti Mulungu wanga ndi wachikondi. Mpulumutsi wanga ali ndi moyo. Ndi chimene Ambuye Yesu akufuna kuti tichiphunzire. Kuti tiphunzire kupempha mosalekeza, kupemphera mosafowoka, osanyanyalanso, osakwiya. Nthawi timanena kuti nthawi zonse God's time is always the best. Kuti Mulungu mu nthawi yake atipasa zimene ifeyo tikufuna. Ndipo olatakhala kuti Mulungu sanatipase chimene ifeyo tikufuna, ndiye kuti chimene ifeyo timachipemphereracho mwina sichinafanane ndi kufuna kwake Mulunguyo. Kumbukirani kuti Ambuye Yesu anatiphunzitsa kuti tikamapemphera tizinena kuti kufuna kwanu kuchitidwe. Ali m'munda wa Getsemani muja, akuona zinthu zoopsa zikubwera patsogolo pawo, akupempha kuti Mulungu awachotsere chikho cha masautso, koma kumuwuza Mulunguyo kuti muchite mwakufuna kwanu osati kufuna kwanga. Kusonyeza kuti ngakhale ifenso tizipemphera tikumuwuza Mulungu kuti achite kufuna kwake osati kufuna kwathu. Kuti ngati kufuna kwa Mulunguyo sikufanana ndi kufuna kwanga, kufuna kwanga kuyambe kwayima, kufuna kwa Mulungu nkumene kukuyenera kuti kuyende. Choncho popemphera tisanchiteso kumpasa Mulungu ma condition. Inde tipemphere mosalekeza, koma tisafike sayizonera kuti Ambuye inde munati kufuna kwanu kuchitidwe, koma kufuna kwake mu situation iyi, kufuna kwanuko kumene kuchitidweko kukhale kwabwino osati koyipa. Ndi kuti tikumuwuzira Mulungu zochita, tikumpanga dictate, tikufuna tizimpanga control Mulungu mene timapangira control television. Ayi, tiphunzire inde tisafowoke, tisagwe mphwayi, tisanyanyale, tisatope, tisasiye kupempherako chifukwa choti zinthu sizikuyenda, chifukwa mu nthawi ya Mulungu imene iyeyo amayiona kuti ndiyolondola amatipangira zimene tikufuna. Ambuye akhale nanu.